Some of our brothers and sisters that based in Europe, come closer, especially those that based in Germany. This video is going to help you guys. See, you must not be deported to Nigeria before you put things to orders. You might be like, "Oh, I based in Nigeria. I'm in America. It's none of my business." It's your business. This video is your business. If you share this video with other persons in a WhatsApp group, Facebook, it's going to help someone out there. Yeah, this video is going to be helpful, yeah, to a lot of people, especially those that based in Europe, especially Germany, almighty Germany. But before I start this video, let me welcome you all specially. You are welcome to my YouTube channel. So you all know that I do vlog in here, but I'm going to be amending some things. I'll be doing more of sit down videos, you know, talking about things like this, talking about life in diaspora, talking about issue that we'll see on social media concerning man and woman, concerning marriage generally. So I'll be talking about it more on this channel, okay? In case you subscribe to other of my YouTube channel, you've not been seeing my face. Yeah, you're going to be seeing my face here. I'm coming here, or I will be coming here to be making sit down videos talking about important things that will help a lot of us. So guys, let's talk about deportation. This video is all about deportation. You all know, especially some of you that are based in Europe, that this period, Germany have been deporting a lot, a lot, a lot of people. Yeah, Germany have been deporting families, husband and wife, pregnant women. In fact, singles, they have been deporting them. See, when it comes to deportation, Germany no know whether you be family. Germany no know whether you get wife. Germany no know whether you born your children for Germany there. So let's talk about it. I watched a video some days ago concerning some persons that they have been deporting in Germany. The recent one that happened, a man with a wife with four children were deported to Nigeria. This man have spent, or this man and the family, they have spent more than 10 years in Germany. There's one thing about Germany, when they want to deport you, they don't care whether you don spend 100 years for that country. If they want to deport you, they will deport you back to your country. Yeah, that is Germany for you. When it comes to other parts of Europe, it's not like Germany. Like 10 years ago, yeah, I live in Spain. Spain and other countries were also deporting a lot, you know. But this period, like 7, 8 years now, nothing like deporting, especially when it comes to family. So that is the reason I said, let's address it. When it comes to Germany, according to the gist, that before they deport you, they will send you letter that leave my country, leave my country, before they will come and deport the person. Why some people or some persons, after receiving such letters, they'll carry their bag and go back to the country where they are coming from. Why some people will still stay there until they deport them? That is the reason for this video. You must not be deported before you put it in order. So from here, guys, I will be using Pidgin English. You all know, you understand, because of one reason or the other. Hope you understand. If there's anything you did not understand from here, let me know in the comment section. I'll put you through and I will explain for you better, okay? So my people, make we dey talk am as the matter be. So when it comes to Europe, when e reach this Europe matter, Germany na baba. Germany is baba of all when it comes to money. There is work in Germany. Germany dey pay children, dem dey give children money. So na because of that money and the money wey dem dey pay, you fit dey Germany, my people, you no dey work, you no get document. So Germany go carry your load, put for their head, dey sponsor everything. So maybe na be one of the reason wey make our people dey pump enter that place. Na bad thing say dem dey go there? No, no be bad thing. Nobody wey no like better thing, nobody wey no like sweet life, you know, especially when doku no dey. But the problem wey me dey get with some people, some of them na Italy, Spain and other country na im dem pass enter that Germany. Some of them get wetin dem dey call paper wey dem take dey stay where dem for comot. Some of them get am. Some of them go carry that paper comot, go the Germany wey we dey talk, go seek asylum for there. Until their paper die, they no dey go back go dey renew. So na those people na mostly get this topic today. E better say you dey where dem for give you document, you suffer, dey look for job. If na beg, anything you wan do, you do am. E better pass say you go where e dey sweet, deportation go dey you here. If you go where dem dey call TikTok, una go see videos wey most people for Germany take dey complain say Germany, dem dey give you money, but your mind no dey touch ground. Because some of them dey fear, 'cause dem no know at any time dem fit knock for their door, carry dem like this, go Ekaro. So if you get document for any other European country, why you go comot? Even if say you wan comot, why you no go carry only your family go there? You go stay where una dey there, dey build, dey find work to live strong. Because na very painful thing, my people, when dem go deport papa, mama, children go Nigeria after how many years for obodo oyibo wey you don take suffer. Make una know one thing, my people, especially if you dey Germany. Dem talk say make you carry your bag, make you dey go your country. For you to stay before dem go come deport you back to your country, Ekaro, why you no carry bag go where you for comot? You better say, na me dey tell person say you suffer in the morning better pass say you enjoy the morning, you come suffer in the evening. Make I tell una country wey be say e still dey good for body. E be like country wey dem create for, in fact, I wan explain am for una, una go understand. Country like Italy, na country wey dey for egbere. I talk am for our dialect. Country wey be say you go dey, your mind go touch ground. You get docu, you no get docu. Italy na one of the best country for Europe wey be say you go stay, dem no dey. And na the country wey be say dem still dey give out docu to people. Dem dey give docu like say tomorrow no dey, but some persons no still get luck, but some people still dey get luck there. Dem dey give them docu. Germany, before you get their docu, e go do you year. Una know how dem take dey get their docu. But Italy no be like that. Italy no go just carry papa, carry mama, carry pikin go throway for Ekaro, unless say dem commit wetin oyibo dey call say crime. Na im go make dem carry you, carry word for mouth go throway for Ekaro. But you see that country, Germany, if dem just wake up one morning, dem go just decide say dem wan go deal with this family, make dem go back home, dem go carry you. And the sweet part of it wey dey sweet some people wey no dey make dem comot, even till the night wey dem go carry you comot, dem go still dey pay you money, pikin money and the money wey you dey receive. You get? If dem don send letter come like this, make una move, make una move. Like Spain na still another better country wey dey for egbe, country wey you go dey, your mind go touch ground, even if say docu dey or docu no dey. So countries dey wey be say our people go go, maybe na because of money wey dem dey pay for Germany, like Italy and Spain, dem no dey, you know, for pikin like the way dem dey do am for Germany. Maybe na im make some people no wan, you know, comot. I don see a lot of people for TikTok wey carry their bag, their shoe, carry their wetin dem fit carry, go back to where dem for come. Because the last video wey me see for social media wey dem take deport papa, mama and four children, my people, e dey very painful. Even if say you wan decide to go base for Nigeria, you don get money, you go base for Nigeria, things no still dey sweet you like that. After 24 hour light for abroad, health system dey nice, you come go, you go once in a month still dey run come back. Not to talk of person wey no ready. Even all the property wey you go get for your house, TV, everything you get, dem no go carry am follow you. If you too carry, you carry few clothes. So why you go still stay there? Why? Why? That's why I tell say this video go help a lot of people. Before e go reach the time wey dem take carry you, carry family go put for Ekaro, find way. E no mean say if you no go that country, Germany, you no go make am for Europe. People dey make am for Italy. People dey make am for that country. Fine. Dem dey talk say job no too dey for Spain like that, job no too dey Italy like that. But people are still making it there. People still dey there wey dey do legit work, dey work. Those wey no get work, dem know how dem dey do am, dem still dey no go out in the morning, go look for daily bread. So it's better you stay where they give you that docu. And the painful part of it, some persons wey dem dey say dem deport from Germany, so some get Italy docu, my people. The docu go come die for their hand. It's painful. E better say you dey country, they give you docu, dey suffer, dey find daily bread, go look for work, than you dey here enjoyment dey. Your mind no dey touch ground. Wetin una no know? Some of person wey dey carry the docu comot for another place go there. Dem know all these people, all European country, dem dey work together. Dem dey know who get document, dem dey know who no get. Some of una, dem go fit wait make una the docu wey una get carry for where una for dey come expire before dem do the, you know, wetin dem go do. So before I got to that stage, my people, I know say make people no go Germany o, but you go make sure say you go do am wey be say you no later go end for a car or after all the suffer to dey this obodo oyibo, at the end you come go throway you for a car or e dey very painful. So na make me come send this message, do this video, and I know say e go help a lot of people. Country dey Europe wey be say dem no dey carry dey throway people. Yeah, so hope say this video una understand am, and the reason why I use pidgin for the end like this, hope say una understand. So before e go reach, you no go wait make dem deport you before sense go enter say make I piam, make I move, make I go, because everybody know how home take dey, how Naija take dey. Hope say una understand this video, my correct correct people. So guys, if una know say you get contribution or you have contribution concerning this very topic, let me know in the comment section below, and let me know what you think. Please help me share this video. It's going to help a lot of people. You don't need to wait before e happen before you go make way or you go make the second solution, please, because na very painful thing when you go see family for social media to say dem don deport them. Na very very painful something. So thank you everyone for watching. I appreciate. I don tell una say this my channel, we go dey bring gist all around. Yeah, we go dey talk about important things wey go help us as women. So thank you everyone for watching, and bye for now. Do not forget to subscribe. Bye.